To pini dak nelitum arong Riri Sar Rongphar arong Longker Karkli kopi koson non kechengpo lasi nanglitum aphan paklang ponpo. Adim konat kosonsi dovan kopu ma neli paklang ponpo. Main gate lo lake. Puthot dova abangsi losen ponlo. Losen romdet aphi lote. Lake. Sesadu mate. So yang tu selfie point lo. Ponpo. Kurusar abangsi cheng ponpo. Puthot dovan nale pangno dun thun nang ho. Klang losen chetong lo ma. Kesadi apor lo. Sadi chenglo bo. Lake ilitum kurusar atum lo. Losen chetong lo ma. Tangte apor ta dolo apot ilitum karkli nangji, lahai sai dolang apot, nang sang klem nangji dolang apot lasi tangte apor na. To la sadi apor nangli tanglo apot, losen ta chetong lo apot, ante kadokave ta la, i yo nama hirjume kehang ponji aphan, la kadokave ta la, losen le pu hun lim hu nang ho de ho, kadokave ta ho. Bong chinche nun rep lo yo. Alon dovek. On kitung kedang nang ponpo. Ba pai mali tum. Chipang-e bom helo mo. Pang-e dam tu der lo non kitun dang tang lote. An kitun tang sai dilo lahai ke. Bhag ke non tun bom la. Actor atum lo, an kitun. Ok chot he, digo. Lake mera mix lo. Ik thi lo lake, han itum mera mix tun ok men lap lo buko. Mera mix han tun an vet lo, ok ba men lap lo bo. Lata phak ok. Lata phak ok lo. Lake broiler lo. Labang ke chutney. Karkli. Ason abang ke nonsi kecheng la matha thela. Vo bi yon bom, vo dolang. Cholo de. Ija sai do kitun kedang nas. An pen lengton pon na.